Ñuqanchikchikpa rakin, partes de nuestro cuerpo. En este video aprenderemos las partes de nuestro cuerpo humano en quechua. Sin embargo, en esta primera parte también conoceremos algunos términos de las prendas y objetos que utilizamos a diario. En el siguiente video trataremos netamente de las partes de nuestro cuerpo humano. Mayu patapi sela sela wayta, Potoqchi wanu patapi llutichinay wayta, Kaqllata mana kaqllata selayawasqanki, Kaqllata mana kaqllata rimayawasqanki, selayawasqanki. Ñuqanchikchikpa rakin, partes de nuestro cuerpo. Uma, cabeza. Simi, boca. Sinqa, nariz. Rinri, oreja. Wirpa, labio. Ñawi, ojo. Chukcha, cabello. Kunka, cuello. Qhasqu, pecho. Rikra, hombro. Ñuñu, senos. Wiksa, estómago. Muhuchu, codo. Maki, mano. Ullu, pene. Rawka, dedo. Chupi, raka, vagina. Muhu, rodilla. Chaki, pie. Chupa, pantorrilla. Chukcha, pelo o cabello. Mati, frente. Uya, cara. Kakichu, mentón. Tonqor, garganta. Wallwaku, axila. Pupu, ombligo. Marqa, brazo. Chaka, pierna. Wasa, espalda. Wiqaw, cintura. Siki, poto o trasero. Chakipampa, planta de pie. Ñuqamanta, sobre mí. Ñuqam kani Alejandro Paucar Castillo, Huancavelica llaqtamanta. Kunanqa Huancayupiñam yachakuni. Amawtam kani. Chaymi llapa warmachakunata yachachichkani Mariscal Castilla sutiyuq yachay wasipi. Yo soy Alejandro Paucar Castillo, soy de Huancavelica. Por ahora radico en Huancayo. Soy profesor y enseño a todos los niños, niñas en la institución educativa Mariscal Castilla.